Niinyenda kubamanyisa these competitions ezayenda eriizooba niziteekwamu esente amashomero headed by head teachers. Yes. Head teachers aha WhatsApp group yaabo boona bashemererwa ngu competition yakora ki? Yahwa. Nyowe ninsiima ahabw'ekyabaho kugira ngu ekikopo kya disiturikiti twakigarukana kandi ekikopo ekyo kukigarukana ekireeteire ekyo n'okwetebeekanisa nka Ryakasingakye twetebeekaniise gye tukatandika kare tureyiningi abazaani baitu baizire emicwe mirungi tureyiningi ei tubaire tukozire tubaire turi shuwa ngu ekikopo eki nituza kukitwara. Amanya nze Hajji Mbuga Abdallah head teacher wa Kabwohe Secondary School, champion wa region mwaka oguwedde ate ffe aba representinga region ku national. Ah, guno omwaka era twetegese bulungi ah, mu zone era twakitwala ekikopo tutuuse ku district kati tujja ku region era nina hope nti ku region tugenda kukola bulungi. Anthem of Sheema Girls if you can. Anthem of Sheema Girls if you can. Ningira erizooba abazaani mwabareeba I think na n'ekya region nituteekwa kugaruka tukiheebe kandi ori ready ahabw'okugira ngu nituza kuzaanira aha nationals za Uganda zoona Mbarara with home support na n'abaishiki oku bari determined I think we can go to, to the, even to the finals.